Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi anta masyuti waridu kamat lubi. Ini ma'abadak wa ma'arifatik. Selamat malam saudaraku semuanya, pemirsa dimanapun berada. Pada kesempatan kali ini kita berada di Magetan, Pak nggih. Di rumahnya Bapak Samiran. Dimana pada kesempatan ini kami diminta untuk hadir terkait dengan ibunya yang sedang sakit batuk-batuk nggih. Batuk-batuk sudah selama satu tahun, kurang lebih 1 tahun itu tidak sembuh-sembuh. Sudah medis, sudah dibawa ke dokter, itu malah terjadi alergi gatal nggih Pak nggih. Tolong Pak diceritakan sebentar Pak tentang penyakit ibunya. Awal mulanya itu sudah di medis gitu nggih. Ya, sudah di medis. Terus tiap minggu ataupun tiap bulan kontrol Pak. Tiap minggu dokter mas, tapi lama-lamanya alergi tambah muncul alergi dari obat itu nggih Pak. Yang dikeluhkan paling berat itu apa Pak? Batuk, dan waktunya pagi hari nggih Pak. Pagi hari itu terasa batuknya luar biasa ibunya, Ibu Darsiwan ini. Ya saudaraku, untuk sementara kami memberikan seperti informasinya, kami mohon doanya di mana pada kesempatan ini mudah-mudahan Ibu Darsiwan menjadi sembuh ataupun berkurang sakitnya. Ya mudah-mudahan sembuh total, tidak kambuh-kambuh lagi. Kami akan mengadakan suatu metode dengan mediumisasi bersama mediatornya Mas Andi. Bagaimana Mas Andi? Alhamdulillah sehat. Sehat selalu ya. Iya. Untuk menyikat waktu bagaimana Mas? Monggo. Ya saudaraku, untuk meningkat waktu kami akan melakukan proses mediumisasi terkait dengan sakit batuknya Ibu Darsiwan ini. Mohon doanya semoga mediumisasi kali ini dapat berjalan baik sampai akhir. Monggo Mas Andi persiapkan. Langsung yang terkuat, yang terdalam. Langsung yang terkuat di antara yang terdalam. Di jasadnya ibu. Sudah siap Mas? Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi anta masyuti waridu kamat lubi atini mahabataka wa marifataka. Ya Allah, dengan izin beliau Sang Yang Nur Cahaya Nirwana, ya Allah, saya minta kodam terkuat yang ada di dalam tubuhnya Ibu Darsiwan, yang paling kuat, yang terdalam, yang paling unggul, yang bekerja mengurangi sakit batuknya pagi hari itu yang asli, semua penyusup otomatis langsung terfilter, terpental. Hanya yang saya maksud yang masuk dengan izin beliau Sang Yang Nur Cahaya terkuat, terdalam, yang paling unggul, yang dari di Ibu Darsiwan yang ada di jasadnya, ketarik ke tangan saya yang asli. Dengan izin beliau Sang Yang Nur Cahaya Nirwana, semua penyusupnya langsung terpental semuanya keluar Allah. Hanya yang saya maksud yang masuk, yang hadir. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Semakin sinkron dengan jasad mediator goib yang terkuat, yang terdalam, yang paling kuat, yang terkuat di antara yang terkuat masuk, yang asli. Bila mana ada penyusupnya langsung terpental. Allah. Sinkron dengan jasad mediator.
Sallallahu ala Muhammad. Semua kucing-kucing terlepas yang terkuat dalam yang menunggangi bentuknya versi yang kuat yang berdalam. Kita suaranya tersambung, bisa bicara seperti manusia. Allah. Bisa bicara seperti manusia biasa, normal. Assalamualaikum. Sugeng dalu, selamat malam. Ya, santai mawon ya. Sampai dari golongan apa ini? Saja Weh, pendelok dhewe, muka ketok lho, Mbak. Sampai tinggalnya di mana? Hanya kejujuran yang dikatakannya sekali jujur itu langsung itu pedang kejujuran menusuk jantung rokat ini. Hanya kejujuran yang dikatakannya. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Kalau jujur otomatis langsung terlepas dari hujaman dan kejujuran itu. Sopo iki? Siapa ini? Damai saja, Mbak. Sampai yang berada di tubuhnya, benar yang berada di tubuhnya Bu Darsiwan itu. Banyak pasukannya itu. Banyak sekali. Siapa itu yang membuat sakit gak sembuh-sembuh batuknya Bu Darsiwan itu? Kamu apakan itu, Mbak? Beliaunya, Mbak. Batuk ini sudah lama sekali, hampir setahun nggak sembuh-sembuh, tiap pagi itu batuknya ngikil. Kamu apakan, Mbak? itu sudah jatah saya. Loh. Jatah dari apa itu? Jatah keilmuan atau kodam-kodam yang lalu, Mbak? Dari leluhur. Sampean golongan apa ini? Leluhur? Bukan. Golongan Mister E. Bukan. Saya siluman. Siluman. Sudah lama di situ, Mbak? Sudah lama. Kamu apakan itu tenggorokannya itu kok sakit gatal itu, kamu apakan itu batuk? Udah saja. Tinggal tarik bakteri dan virus. Masukkan semua goib jasadnya. Oh gitu. Iya. Sampean tuh sudah lama loh, Mbak,
ibunya itu minta tolong kepada kita ini. Bagaimana caranya supaya ibu ini sembuh itu. Lihat dari segi medisnya sudah sering sekali periksa itu, malah nggak sembuh-sembuh, malah terjadi itu alergi kulit gatal itu, Mbak. Alergi obat. Obat itu malah mudah untuk dimasuk. Malah ada muatannya itu ya, Mbak. Medianya. Kamu saja yang tidak tahu. Ya, kami kan manusia. Kita sakit. Ya sudah, sampan sudah hadir di sini, sudah bisa keluar dari tubuhnya itu artinya sampan sudah waktunya juga. Ya gini aja, Mbak, dibuka itu dadanya, Mbak, dibuka ikhlas saja, semuanya sudah waktunya, sampai juga sudah waktunya, dengan izin beliau saya minta lafaz Allah tertanam di dada. Menyala-nyala di semua titik Apa ini? Semakin dalam semakin ditolak, semakin panas itu. Sallallahu alaihi wasallam. Dengan izin beliau langsung itu menyala-nyala semua titik. Semua perjanjianmu dengan izin beliau terputus semuanya dari atas sampai tidak dapat dikembali lagi. Itu semuanya terlindungi, terpadu dari semua apa sih Allah. Sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, diterima ikhlaslah itu, Mbak. Semakin masuk semakin mengerti dengan ajaran beliau. Allah nur samawati wal ardh, Allah nur samawati wal ardh, Allah nur samawati wal Semakin paham, semakin diberikan kepemahaman Islam yang sebenarnya. Sallallahu alaihi wasallam. Semuanya yang diambil makanan dari ibu itu dikeluarkan semuanya otomatis Allah dulu. Makanannya digantikan dengan makanan yang halal. Sallallahu alaihi wasallam. Semua keluarkan, kembalikan kepada ibu. Sallallahu alaihi wasallam. Kenapa ini? Ya sama dilihat saja, nyala-nyala itu di semua titik hati-hati itu. Semua keilmuanmu langsung kembali ke diterima aja itu, Mbak, jangan ditolak itu, semakin panas menyala-nyala itu kalau ditolak, biar sinkron. Sallallahu alaihi wasallam. Semakin diberikan kepemahaman tentang cahaya. Allah bersama.
Bagaimana, Mbah? Ampun. Ah, Masuk Muslim aja ya, Mbah ya. Ya, apa itu? Muslim itu ajaran dari beliau dari Gusti Allah langsung, dari Allah Subhanahu wa taala, rahmatan lil alamin, bagi seluruh alam itu. Ini Allahu nur samawati wal ard, Allahu nur samawati wal ard. Diberikan pemahaman ajaran dari beliau sang. Ini saya hadirkan sebangsa panjenengan yang sudah muslim ya, Mbah. Sudah tanya-tanya. Ya Allah dan izin beliau sang yang nurjana. Saya minta siluman muslim hadir, siluman yang sudah hadir, bir Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana, Mbak? Bagaimana? Apa saya bisa seperti itu? Bisa, Mbah, kalau panjenengan ikut ajaran dari beliau sang yang nurjana ruwana, dan panjenengan harus bertobat, mengamalkan semua ajaran yang diajarkan amaliyahnya itu. Ya, Mbah ya. Bagaimana? Ini kita memberikan suatu penjelasan tentang ajaran dari beliau seperti ini, Mbak. Mudah-mudahan panjenengan bisa bertobat dan mengampuni segala kesalahan panjenengan ya, Mbak ya. Untuk lebih sinkronnya lagi supaya lebih sempurna, disadarkan dulu, Mbak. Di dalam tubuhnya banyak roh leluhur. Ya, panjenengan bagaimana itu? Mereka semua Menunggu. menunggu kamu. Iya. Sampai Islam dulu aja, Mbah ya, biar enak, Mbah. Bagaimana? Catat dulu atau bagaimana menurut panjenengan? Tarik saja semua Ya sudah, kalau begitu saya tariknya. bangsa roh Ya, yang ada di jasad. ya Allah, ya Rasulullah, hamba menduga panjenengan ya Allah. Semua kodam leluhur yang ada di tubuhnya Ibu Darsiwan di jiwa raganya itu, semua kodam leluhur langsung bergabung dengan makhluk ini dengan izin beliau saya. Gabung Allah, semuanya kuncinya terlepas di sallallahu alaihi wasallam. Semuanya bergabung tanpa terkecuali yang ada di tubuhnya, di jiwa raganya Ibu Darsiwan. Semuanya bergabung, yang terkunci kuncinya terbuka itu Allah. Langsung gabung sallallahu alaihi sang yang leluhur yang golongan roh semuanya masuk jadi satu mediator Allah. Sugeng dalu, Mbak. Selamat malam, assalamualaikum. Sudah bergabung semua ini yang dari kodam leluhurnya golongan roh? Sudah. Panjenengan kan sudah tahu, langsung saja itu diterima itu lafaz Allah di dadanya masing-masing semuanya Allah. Berikan kepemahaman tentang ajaran Allah.
Bagaimana, Mbah? Sudah. Ya, disadakan dulu ya, Mbah ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ikuti, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah Asyhadu alla ilaha illallah. wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Pertobatan, Mbah. Astaghfirullah Rabbi Astaghfirullah Rabbi. min kulli dzanbin wa atubu ilaihi. Min kulli dhanbin wa atubu ilaihi. Astaghfirullah Rabbi Astaghfirullah Rabbi. min kulli dzanbin wa atubu ilaihi. Min kulli dhanbin wa atubu ilaihi. Sekali lagi, Astaghfirullah Rabbi Astaghfirullah Rabbi. min kulli dzanbin wa atubu ilaihi. Min kulli dhanbin wa atubu ilaihi. Sallallahu ala Muhammad. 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 Alhamdulillah, Islam sampai ke apa ya Allah? Yang cinta sangat jelas waktu terkenal undang-undang laknat. Semua keilmuan amalia yang diizinkan semuanya masuk. Allah. Sesuai dengan ilmu syariat dari ajaran beliau semua ilmu perang, senjata perang semuanya masuk. Ilmu pengobatan, ilmu menarik semua. Masuk. Dengan izin beliau semua keilmuan yang diminta umat dengan catatan itu berjuang di jalur beliau Allah. Semakin bersikir, semakin energi panjenengan semuanya itu bertambah berlipat-lipat. Allah. Bagaimana, Mbah? Ya, Sekalian saya berikan ini, Mbah ya. terima kasih. Nggih, siap. Ya nanti aja saya berikan itu. Ya sebenarnya sekalian aja ya. Ya Allah, dengan izin beliau minta diterima. Kalau untuk berjuang berjihad jalur beliau wujud Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Foto beliau bendera Indonesia diterima berjuang jalur beliau. Sallallahu alaihi wasallam.
Bagaimana, Mbah? Ya, Sudah komplit atau belum? Kalau belum ya nanti minta berdoa sendiri, Mbah ya. Insya Allah diijabahi itu semuanya nanti ya. iya. Sambil beramalia disesuaikan dengan ajaran dari beliau itu ya. Alhamdulillah. Terus begini, Mbah, untuk penyakitnya itu yang virus-virus itu semuanya loh, Mbah. Tinggal dikeluarkan saja. Dikeluarkan ya, Mas Dani. Bukankah kamu bisa? Ya, itu kan harus dicoba. Nawi unek-unekan didalane Mbah nggih. Virus-virusnya niku bakteri-bakteri itu semuanya dibantu Mbah. Allah. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Semua virus penyakit bakteri-bakteri yang bersarang semuanya terkelupas tuh keluar dari jasadnya Ibu Darsiwan. Dimanapun berada beserta dan kerajaan semuanya hancur luruh keluar melalui muntahan tidak mengikuti. Semua penyakitnya terlepas. Sallallahu alaihi wasallam. Berapapun lapisannya itu langsung terkelupas. Dari ujung kaki sampai ujung rambutnya itu. Sallallahu alaihi wasallam. Terus Mbah, bersihkan semua. Yang di tenggorokannya itu semuanya itu keluar dulu. Semuanya menghalang-halangi langsung tersapu bersih keluar. Allah. Virus-virus. Semuanya yang terdalam yang paling dalam gimana kan? Berapapun lapisannya itu tertembus. Utane Mbah. Nggih, diwatuk nih mawon, terus keluarkan. Yang di paru-parunya itu yang indikasi TBC itu semuanya keluar itu. Terus Mbah, keluarkan Mbah. Dilepas semuanya Mbah, lepas semuanya Mbah. Terus password terus. Sallallahu alaihi wasallam.
aktif ya malaikat yang ada dalam tubuhnya. Rasul tolong membantu keluarkan sok. Yuk keluar semuanya, sallallahu. Virus-virus penyakit, bakteri-bakteri itu yang di paru-parunya, di jantungnya, seluruh tubuhnya itu, saluran pernapasannya itu. Sallallahu. Ayo keluar semuanya, lendir-lendirnya, virus-virusnya yang di saluran pernapasannya itu semuanya tanpa terkecuali keluar, semua yang menghalang-halangi langsung ikut luruh melalui mutahan Allah. Tidak nih mbah. Sudah nih. Nah, ngoten mbah. Terus, semuanya lendir-lendirnya itu keluar semuanya. Penyakit-penyakit, virus-virus penyakit, bakteri-bakteri yang mengganggu dalam pernapasannya itu, yang membuat gatal tenggorokannya itu semuanya hancur luruh keluar melalui muntahan, tidak menyakiti Allah. Semuanya keluar tanpa berefek tubuh. Semuanya tanpa terkecuali parasit gaib semuanya itu. Yang berada di perutnya itu semuanya keluar melalui tangan, yang di saluran pernapasannya semuanya. Sallallahu. Dan terus. Sallallahu. Sembilan roh tujuh sukmanya dengan dia sang yang bercahaya nirwana terkunci, dan ada yang keluar langsung kembali. Dan roh tujuh sukmanya mas. Dan kebiasaan salah semua energi virus-virus bakteri bagaimana Mbak? Kalian pribadi Mbak kalau Sallallahu alaihi wasallam.
namanya itu yang sembunyi-sembunyi itu semakin kelihatan nyata. Walau teropongnya lihat Sembuhkan bekas luka itu. luka jasmani dan rohaninya, Mas. Energi Tambal semua lubang-lubang. lubang kaitnya, air telaga, tanah surgawi. Sudah tertempel, Mas. Biarlah kuncian itu hilang dengan mandi tobat. Akan hancur lepas semua. Ya. Ya nanti kita perkenalkan, Mbak ya. Amalia mandi tobatnya kepada keluarganya, Bapak dan Ibu Tarsien. Coba dicek dulu, Mbak, sudah cukup ya kelihatannya itu. Iya. Ya sudah, Mbak. Mungkin ada pesan-pesannya untuk keluarga di sini. Tolong disampaikan, Mbah, supaya lebih jelas nanti Bapaknya. Agar semua terbebas dari siksa di dunia dan setelah kematian. Mandi itulah jalannya. Nanti tidak ada yang lain. Ya, alhamdulillah. Jadi sampaikan dunia akhiratnya, Mbah ya itu ya. Ya. Alhamdulillah. Yang rezekinya seret akan terbuka. Amin. Yang jodohnya akan terbuka juga. Oke, siap. Semuanya terbuka dengan mandi itu. Luar biasa itu, Mbak ya. Mandi tobat. Ya. Terus dicek lagi, Mbah. Sudah ya, bersih ya ibunya itu ya. Ya sama, Won. Mudah-mudahan nanti batuknya bisa sembuh, Mbak ya. Batuknya yang ngikil itu. Dengan izin beliau dan ridho Gusti Allah, mudah-mudahan diberikan kesembuhan total, tidak kambuh-kambuh lagi. Amin ya rabbal alamin. Apa masih ada yang disampaikan lagi, Mbah, ataupun sudah cukup? Saya akan keluar. Ya, panjenengan di mana tinggalnya atau cari tempat sendiri? Atau di sekitar rumah sini untuk berjuang sesuai dengan leluhurnya. ya
akan berada di dalam satu untuk membimbingnya. Saya mohon pamit. Ya, silakan Mbah. Terima kasih Mbah pangapunten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semuanya. Semua restu. Sisa. Langsung sifat. Sup. Bagaimana Mas? Sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, demikian tadi saudaraku proses mediumisasi terkait dengan batuknya Ibu Darsiwan yang didiagnosa sakit apa TBC ya. Ya, mudah-mudahan diberikan kesembuhan total hingga tidak kambuh-kambuh lagi. Terima kasih atas perhatiannya, atas doanya. Untuk itu kami undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.